Nyob zoo na, sim no kuv yuav los tham ob peb yam lus rau peb cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Nqe thib ib ntawm no kuv yuav los tham txog cov uas nej nyiam nyiam ua Hmoob teb chaws na. Vim li cas nej twb hais tias nej yog ib co uas hlub peb haiv Hmoob tshaj plaws? Yog li ntawd cas nej ho pheej tuaj dag peb cov Hmoob kom mus raug txoj kev txom nyem? Qhov thib ib ntawm no kuv yuav hais rau peb cov Hmoob uas nyob rau sab Vias Nas ntawm no na. Nej xav li cas nej ho pheej mus noog luag tej lus sab nraud hais? Qhov tseeb tiag cas nej tsis los noog tej nom tej tswv hais, nej pheej mus noog tej kwv tij neej tsa nyob sab txawv teb chaws lawv tej lus dag ntxias. Nej pom lawv ua YouTube, lawv hais hauv YouTube hais tias yus ua Hmoob teb chaws li ub li no, qhov no nej sawv daws nrog xav seb puas yog na. Kuv pom tau nqe thib ib no lawv tsuas yog nqua hu kom Hmoob sib hlub xwb, lawv tsis tau muaj lub peev xwm uas yuav los ua Hmoob teb chaws. Nqe thib ob no lawv ua, lawv tsuas ua kom lawv tau nyiaj nyob rau hauv YouTube xwb na. Cas yog li ntawd nej pheej tsis paub, nej pheej mus ntseeg luag tej lus hais, lawv tej lus haub ntxias ua rau peb cov kwv tij neej tsa nyob sab Vias Nas no raug nom tswv ntes. Ua neeg nyob peb yuav tsum ntse ntsis thiab na. Yog peb tsis ntse peb pheej mus ntseeg lawv tej lus dag ces peb yuav raug cuab raug kaw. Yog li ntawd nej cov niam cov txiv uas nej twb raug cuab raug kaw lawm nej ntseeg lawv tej lus dag seb lawv puas pab tau nej mas yom. Tsis nej mus nyob tsev tsaus ntuj nti lawv kuj pab tsis tau nej. Nej raug txom nyem lawv pab tau nej qhov twg tuaj? Peb cov kwv tij neej tsa, tsis hais cov niam cov txiv, txiv hlob txiv ntxawm, txhua leej txhua tus yom. Thiab kuv thov txim rau peb ntawm peb tsoom hlob, peb cov neeg paub tab hnov xaiv. Kuv hais no kuv tsis tau hais yuav feeb pij hais tias peb lub teb chaws phem. Kuv pom tau tias peb lub teb chaws ntawm no kuj, tej nom tej tswv kuj hlub tej peb cov pej xeem heev thiab, tiam sis qhov tseeb tiag yog peb tsis txawj coj xwb na. Yog peb txawj coj lawm, koj yog ib tug pej xeem zoo lawm, koj mus txog lub teb chaws twg, yeej tsis muaj ib tug nom tswv yuav ntes koj coj mus cuab mus kaw na kwv tij neej tsa. Vim li cas peb tsis los npaj txhim kho peb lub neej kom xwm li luag teb luag chaw xwb, es peb pheej mus noog lawv tej lus dag tias yuav ua Hmoob teb chaws? Nej xav seb yuav zoo li cas ua. Kuv xav hais tias ntshe tej thaum lawv tsuas yog ua hauv YouTube ntxias peb cov kwv tij neej tsa Hmoob kom nej tawg ua paj ua pawg thiab nej mag luag cuab luag kaw. Thaum ntawd lawv tuaj ib cag luag nej xwb. Nej muab xam mus rau ntawm uas txiv yawg Ntxhw thiab mus rau Npis Lauj lawv cov no na. Nej qheb lawv cov YouTube saib xwb mas, kuv yeej soj ntsuam lawv cov YouTube na. Lawv tsis yog ua teb chaws na, lawv cov no lawv tsuas yog ua sib cav sib ceg kom neeg ntiaj teb saib coob es lawv tau nyiaj xwb. Kuv xav tias lawv yog ib cov neeg uas, nej muab xav seb yog lawv yog ib cov neeg uas thoob tsib to nrog thiab yuav ua lub teb chaws, vim li cas lawv txhua yam kev kawm kev tshaj tawm nyob rau hauv lawv ua, lawv ho muab tso tawm. Kuv xav tej no nws txawv deb heev lawm cov kwv tij neej tsa txhua tus. Yog hais tias nej ntseeg lawv, nej mag cuab kaw no lawv puas pab tau nej mas? Qhov tseeb tiag peb yeej yuav sib hlub thiab, lawv txhua lo lus lawv hais kom peb sib hlub xwb. Nyob ntawm tij laug Npis Muas ne, Tub Lauj los tsis no, tsis nco qab lawm thiab txiv yawg Ntxhw thiab. Lawv cov no lawv niaj hnub sib cav sib ceg nyob rau hauv YouTube, koj twv kuv kuv twv koj xwb. Lawv thiaj ua tsis tau dab tsi ne, cas nej pheej mus ntseeg lawv. Peb cov kwv tij neej tsa nim no tab tom raug ntes. Peb yuav tsum ntse na, peb nyob lub teb chaws twg peb hwm nom hwm tswv thiab peb hlub cov nom tswv ntawd xwb. Nom tswv kom peb mus ua tub rog peb cia li mus ua, hlub peb lub teb lub chaw xwb, txhob mus ntseeg luag lwm lub teb chaws dag ntxias koj. Thaum koj mus noog lwm lub teb chaws dag ntxias koj lawm koj mag kaw. Thaum ntawd hlub yog koj lub teb chaws ntawd rov hlub koj xwb, tso yog lawv yuav tso koj, yog koj lub teb chaws rov qab muab koj tso los mus nrog poj niam tub se nyob xwb. Kuv thov txim na. Muaj peb cov Hmoob sab Viaj Nam no, qhov thib ob no tuaj lawm. Hais txog txoj kev ntseeg ntawm kev cai dab qhuas los yog hais txog txoj kev ntseeg ntawm Tswv Yexus los yog nej, peb ib txwm ntseeg, peb nyob rau hauv Thais Vis lub tuam tsev xwb na. Nej hnov tsis tseeb, ib leeg twb tuav rau ib phoo Vaj Lug Kub hais tias Tswv Ntuj tsuas muaj ib tug xwb no. Nej mus ntseeg tus ub tus no thiab yom. Peb cov kwv tij neej tsa, yog nej ua li no mas kuv saib tias txawm yog tej tug xib hwb na, dhia rau pem dhia rau nram dhia rau tod, nej xav saib cov xib hwb kuv ua no puas yog ib tug xib hwb uas txawj ntse? Cov xib hwb ua no mas kuv xav tias cov ib tug xib hwb uas ruam tshaj, nws lub hlwb mas nws rov qab lawm, nws tsis yog lub hlwb uas yuav coj rau cov ntseeg mus rau qhov zoo, nws tsis yog ib tug muaj lub peev xwm yuav coj cov ntseeg mus rau ntuj ceeb tsheej. Thaum uas nej tab tom raws nws no ces yog nej tab tom yuav raws nws mus rau tom ntuj tawg xwb na cov kwv tij neej tsa txhua tus, lossis nej tab tom raws nws mus rau hauv lub qhov nkuaj xwb na yom. Tswv Yexus nws tsuas muaj tib tug xwb na. Es peb ntseeg ntawm peb sab ntsuj plig hais tias ib hnub Tswv Yexus rov qab los lossis kuv tuag los kuv yeej tau mus. Es tsis tas tias koj yuav mus ntseeg cov tib neeg uas nyob Meskas los, nyob Thaib los, nyob Nplog los, ua no koj thiaj yuav tau mus. Nco qab ntsoov na kwv tij neej tsa na. Peb ntseeg Tswv Yexus peb ntseeg yam twg? Peb ntseeg qhov uas Vajtswv tau ntsej muag xwb, peb tsis txhob mus ntseeg tej uas neeg niam hais tias kuv yog Vajtswv ntag. Vaj Lug Kub twb yeej qhia hais tias thaum qab ntuj yuav kawg yuav muaj ntau tus xib hwb cuav los dag hais tias kuv yog Vajtswv ntag, thiab nws yuav kho tau ntau leej txhua tus tej mob. Thaum no lub sij hawm no pib tshwm zuj zus tuaj tiag kwv tij neej tsa. Yog nej tsis ceev faj nej yuav mus nkag rau dab ntxwg nyoog lub voj hlua. Tam sim no muaj ib txhia dhia mus rau hauv phauj ntxawm lawv pab na. Kuv hais no mas kuv tsis thuam tab sis mas kuv hais qhov uas yog yog xwb na. Ib txhia hnov hais tias nyob puag teb chaws Amelikas xwb los ib txhia hnov tias, o, phauj ntxawm lawv cov ho ntawm yog Tswv Yexus ntag no ces nej cia li mus ntseeg lawv cov, lawm cov no nom tswv txwv heev na. Luag tej neeg txawj ntse luag tsuas pub koj ntseeg lub ntuj xwb na, tsis pub tias koj mus ntseeg ib tug nom tus tswv twg na. Nom tswv no lawv txoj cai, lawv tsis kom koj ntseeg lawv na, lawv tsuas kom koj ntseeg lawv txoj cai thiab ua raws li lawv txoj cai xwb. Peb yog ib tug ntseeg tuav rawv phoo Vaj Lug Kub los niaj hnub mus dhia los pem dhia los nrad, kuv xav tias peb cov ntseeg ceev faj na. Cov uas mus rau cov txhua txoj kev no mas cov ntawd lub hlwb tsis tshua ntse na, lub hlwb dhia rov qab lawm. Thaum ua li no lawm, lawv yuav coj nej mus rau hauv txoj kev tsaus ntuj kev tuag, kev rau txim. Es qhov no puas yog qhov uas nej yuav mus tau ntuj ceeb tsheej mas? Tswv Yexus twb tsis tau txiav txim rau nej, neeg ntiaj teb twb txiav txim rau nej na, qhov no puas zoo thiab mas kwv tij neej tsa? Yog thaum uas Tswv Yexus twb tsis tau nqes los nej twb mag txiav txim, kuv xav tias ib hnub Tswv Yexus nqes los mas ntshe nej haj yam yuav mag txiav txim zaum ob thiab. Nyob ntiaj teb nej twb mag txiav txim zaum ib lawm, nyob ntiaj rov mus txog ntuj ceeb tsheej ntshe nej yuav mag txiav txim zaum ob ces ntshe yuav tu siab rau nej txhua tus. Peb ntseeg Tswv Yexus, leej twg yuav hais zaj twg los peb ntseeg ntawm peb lub siab. Tsis tau tias Tswv Yexus nyob tos, Vaj Lug Kub twb qhia tias thaum qab ntuj yuav kawg Tswv Yexus yuav muaj coob leej ntau tus los dag hais tias kuv nyob tom roob mos sab qhua. Yog li ntawd twb tsis tau tshwm tej no na, nej twb ntseeg tag npaum na, yog hnub twg txawm tshwm tus no thiab mas ntshe xyov li lauj, ntshe peb cov ntseeg ntshe txhua leej txhua tus yuav mus nkag tag nrho rau dab ntxwg nyoog lub voj hlua los kwv tij neej tsa. Yog li ntawd, lub sij hawm los ntev zog thiab ces kuv muab tham no na, kuv tseem yuav tham txuas ntxiv mus na. Kuv tseem yuav hais tob dua qhov no na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Kuv xav kom peb txhua tus tig rov qab los saib peb lub neej, hlub peb tej me tub me nyuam. Nyob zoo nej txhua tus.